more behind us. 3 more. Okay. Three more behind us. Ha? Muna lang. Oh. Pamuna lang. Behind me. Sige, sige, oh. Dito, sundan niya. Ako, magkonti akong assist dito. Yan. Ito bro, yung mga single track. Ha? Oo, meron din dyan. Oh, baba mo yung upuan mo pag ganito. Okay. O kaya i-mid-range mo lang, huwag yung all the way up. Sige. Nakit na yan. Pwede kang magtaas ng upuan dyan. Switch back to ah. Nice one, Gab. Sige lang, kaya yan. Sige. Yan, kahit nakababa lang upuan mo, kanya ka lang, squat ka na lang. Kahit magpipedal ka naman, naka-assist ka naman eh. Ayos. Yan. Welcome to the single tracks, bro. May bridge dyan ha. Pan lang yan. Basta dire-diretso lang yan. Kaya yan. At saka pag hindi ka bro nagpe-pedal, level dapat yung pedal mo. Para hindi tumama sa ugat. Yan, level palagi. Sige lang, sige lang. Okay yan, sige yan, dandan lang. Video ko naman sa tita. Switch back. Oh, green to bro. Green yung dahon pag tubo.
Oh, dahan-dahan lang dito bro ha. Control lang dyan, dahan-dahan. Ignore. Oh, yung dahon, pag tubo niyan, green yan. Ito, oh, pahinga ka muna dito. Kasi akyatan to, baba mo ng paa. Hintayin ko lang sila. Okay? Gab, you're good? Ah, sige, tuloy. Ah, yan, tandahan lang yan. Yan, switch back. Ah. Nice. Oh, okay lang yan. Oh, basta yan, baba lang ng paa pag hindi ka sigurado pa. Yan. Good job, bro. First time to single shot. Oh. Diba? Nice. Oh, tandahan dyan ha. Medyo off camber yan. Oh. Yan. Yan. Switch back. Sige yan. Nice bro. Yes. Ano? Well done bro. Nakabahan na ako eh. Bro, tuyo na daw yung machete ah. Oh, Gab, ingat ah. Oh, dandahan lang dyan ah. Kuha lang ng paa. Baba lang ng paa. Huwag kang didiretso dyan. Malalim-lalim yan. First time eh. Sige lang. Yan, sige, kuha mo muna dyan. Diyan ka mag-mount. Dandahan lang. Oh, dandahan lang. No pressure bro. Sige lang. Yan. Punchy yan. So go up. Yan. Medyo bababa yan ng konti. Yan. Sige. Okay, pedal dyan, pedal. Dire-diretso, pedal. Good. Ayan, sige lang. Oh, taas yan, diretso, taas. Oh, yan, kanan. Lakarin mo muna. Babain mo muna. Lakad. Baba na ako ha. Yan. Sige, switch back yan. Akyat. Sige. Dahan-dahan lang dyan ha. Yeah boy.
Ako dito lang. Yan. Diretso lang. Ayos na, ganda na. Tama-tama na yung kanya. Hindi siya maputik, hindi siya dry. Sarap na yung babain. Good job. Kailangan alaga tayo dito, sa atin to eh.